gukora mu minota dufise. I know Jesus is going on to work in these few minutes. Kandi Imana hari ikigiye gukora ku buzima bwawe. God is going to do something great. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusoma hariya muri Yesaya. We are going to read the word of God. Yesaya 55 ku murongo w'umunani. Yeah, Yesaya. Dusomere. Read. Yesaya 55. Read. Yes. Soma. Yesaya 55 ku murongo w'umunani havuga ngo for my thoughts are not your thoughts. Soma mu Kirundi wewe. Soma mu Kirundi. Uri kujya asome Yesaya 55 byo tugora dusomye babiri mu Cyongereza no mu Gifaransa bambe no mu Kirundi. Tuvuze Yesaya 55 ku murongo w'umunani. 55. Turasoma mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana. Ndanze amajambo. Kuko ivyiyumviro vyanje atari byo vyiyumviro vyanyu. Kandi inzira zanyu atari zo nzira zanje. Ego. Niko uhora hagize. Mbere kuko ijuru gitanguye isi. Niko inzira zanje zitanguye inzira zanyu. Ego. N'ivyiyumviro vyanje vyitanguye ivyiyumviro vyanyu. Nk'uko imvura na sheregi ibigwa bivuye mu ijuru ntibisubireyo ariko bigatosa isi bigatuma imeza ikera igaha umubivyi imbuto nujya ikamuha ivyo kurya. Uko niko ijambo ryanje riva mu kanwa kanje rizomera ntirizogaruka ubusa. Aho ni ku murongo wa kangahe? Wa 11. Ntirizogaruka ubusa ariko rizoshitsa. Mbona umenga ari abataraharonka twavuze Yesaya kangahe? 5 Isaiah 55. ku murongo w'umunani. 28. Ugeze ku 11. Ego. Uko niko ijambo ryanje riva mu kanwa kanje rizomera ntirizogaruka ubusa ariko rizoshitsa ivyo ngomba. Rizosozera ico naritumye. Yego. Muzovayo muri n'umunezero muzorongora amahoro muvayo. Amen. Imisozi n'uturambi bizoturika biririmbira imbere yanyu. Amen. Ibiti vyose vyo mwishamba. Dukomera amashi umwami wacu Yesu. Lord Jesus. Dukomera amashi umwami Yesu. Let's clap for our Lord Jesus. Intumbero mfise canke inyigisho mfise. The thought that I am going to teach. Ninzira Imana ikoreramwo kugira ngo ubone gitangaza. Is the way that Jesus you do through in order to have a miracle. Inzira Imana icamwo canke ikoreramwo. The way that Jesus passed through kugira ngo ubone gitangaza. To perform a miracle. Igitangaza ni iki? What is a miracle? Turashobora kwiga ibintu bitari bike bishika nka 6 canke 7 You can just run a little bit like 7 things. Igitangaza ni iki? What is a miracle? Igitangaza What is a miracle? Ni kintu utatekereza mu ciyumviro. A miracle is unthinked thing. Udashobora kwibaza nuko cyokoreka. A thing that you cannot imagine by yourself. Ikintu kirenga ivyiyumviro by'umwana w'umuntu. That is upon your thoughts. Ikintu utashobora kwibaza aho cyoca. Something that you cannot think that it can have a way. Ariko kigashoboka. And then it happens. Hallelujah. Hallelujah. Ndagomba kubabwira inzira. I want to tell you ushobora kubona mu gitangaza. The way that you can have a miracle. Kandi Imana iracyakora ibitangaza. And then Jesus still perform a miracle. Ariko kugira ubone ibitangaza. But what needs to perform a miracle? There is a way you must pass in order to catch a miracle. Somebody shout hallelujah. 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 Ikintu I think Imana ikoreramwo that Jesus used igitangaza. A miracle to perform a miracle. Uyu munsi ibitangaza biracyakoreka. Today's miracles are still taking place. Ariko bisaba ko wizera. But you need to believe us. Iyikora ibitangaza. The one who perform a miracle. Yaba wavyumva watereye You should shout hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Igitangaza A miracle ni ikintu utibazaho cyoca. is something you cannot imagine that it can have a way to you. Kikahaca kandi It passes there gifise uburemere with a heaviness wowe utatekereza that you cannot imagine for kwiyumvira ko yourself byoshoboka, that it can happen to ariko you. kigaturumbukana ikintu But gikomeye that cyane. coming fortunately to you is a great thing. Imana iturumbukana igitangaza ku May buzima Lord bwawe. bring a miracle to your life now. Hallelujah. Hallelujah. Ni bande bizera ko n'ubu Is bitangaza there anybody that bikorwa? is believing that a miracle can ababyizera happen? batera iyindi. Somebody Hallelujah. believer shout hallelujah. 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 Igitangaza rero A miracle. twamaze kucyumva icyo ari cyo. We have already heard what it is. Inzira yo kubona A igitangaza. way to have a miracle. Ubwa mbere First of all, wizera ijambo ryayo. you must believe the word of God. Ntushobora kubona You igitangaza. cannot see a miracle. Igitangaza ntigishobora A kugushikira miracle cannot reach you utizeye ijambo ryanye whenever you are n'igitangaza. not believing the owner of the word. Ariko mana yanje Oh hariya my abantu God, batambona. Bishop. You are Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wizera ijambo ry'Imana. You first believe the word of Hano God. twasomye ijambo rikomeye. We have read the word of God there. Ku murongo w'umunani havuze gute? On the Subiramo gato. on the 28th verse. Umunani nyarutsa. On the 28th verse. haravuga ngo Nyarutsa. Nk'uko inzira nk'uko ibyiyumviro byanje atari byo byiyumviro byanjye. kuko ibyiyumviro by'Imana Because my thought atari byo byiyumviro byawe. is not your Ni thoughts. ukuvuga ngo mu byiyumviro by'Imana In the thought of hari God, ibyiyumviro there is another thought bitandukanye that n'ibyawe. is different from Kandi your ibyiyumviro thought. by'Imana And the thought of harimo God n'iby'igitangaza is the thought of ku miracles buzima bwawe. on your life. Bandanya gato. kandi Only you. inzira zanyu atari zo nzira zanjye. N'inzira zanyu sizo Even, nzira z'Imana. even my ways is not your ways. Bisigura ngo mu nzira That z'Imana means that the way of harimo God, there is n'igitangaza. a miracle for you. Soma gato hepfo Read rero. again down. niko uhora hagize Ehe. mbere kuko Jesus ijuru said. ryitanguye isi Aha. niko inzira zanjye zitanguye inzira zanyu. Soma ku 11. Read on uko 11. niko ijambo ryanje riva mu kanwa kanje risome. Twavuze ngo inzira ya We mbere have said it first of all. ukwizera ijambo You must ry'Imana. believe the word of Ku God. murongo wa 11 rero. On the 11th verse, uko niko ijambo ryanje riva mu kanwa kanje Uko ni ku risomera. ijambo ry'Imana that is how the word of riva God, mu kanwa it is k'Imana coming out of the mouth of God. ritazogenda ubusa. It will not go Ni without ku hearing ijambo anything. ry'Imana. That's how the Ibyo word of Imana God. yavuze The word Jesus ntabwo has said rizogenda will ubusa. not go alone. Abizera iryo yavuze haleluya A believer's soul, hallelujah. ntabwo rishobora kugenda It ubusa. cannot go without Bibiri doing a ivuga ngo miracle. rizokora iki? The word of God said it will do a- ntirizogaruka ubusa Ntabwo rizogaruka ubusa, it will not come back without doing ariko a- rizoshitsa ibyo ngomba. ariko rizoshitsa It will ubugombe do bw'Imana. my will. rizosoze rico naritumye. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Ijambo The ry'Imana word of God. ntabwo rizopfa ubusa, You will not go Ntabwo without doing rizogenda anything. ubusa. You will not go without doing ariko anything. ngo rizoshitsa But we do icyo yaritumye. what he have sent for. Abizera ijambo ry'uyu munsi Those who are believing the word rivuye of ku today, Mana that is from God. ndagutangariza I announce ntabwo you. rizogenda We will ubusa, not go without doing something ntabwo for you. rizogenda ubusa, We will not go without doing ntabwo something for you. rizogenda ubusa, We will not go without doing something ntabwo for you. rizogenda ubusa, We will not go back without ntabwo doing something rizogenda for you. ubusa, It will not go back ahubwo without rije performing kurema but it is coming to rishitse create ubugombe bw'Imana ku and buzima do bwawe. the will of God on your life. Wibuke ijambo ry'Imana Remember the word of rivuga God. ngo ibyiyumviro byanjye, My thoughts, ibyiyumviro the ndabiyumvira thought I'm thinking ni about you, iby'amahoro, is for peace. ntabwo ari It's iby'ibyago. not for fight. Iryo ni ijambo That's the ry'Imana. word of God. Wibuke ijambo uko rivuze Remember how the word is ijambo saying. ryanje My word, ntirizogenda it will ubusa, not go without doing rizoshitsa something. iryo It naritumye. will do what I have Kandi sent for. ijambo twumvise And then the word we are hearing, ibyiyumviro Imana is the itwiyumvirako thing that is so ni sweet for iby'amahoro. us. It's for peace. bisigura ngo ibyiyumviro That by'amahoro means the peace of nibyo Imana That's ikwiyumvirako. what Jesus is ni saying ukuvuga about mu you. yandi majambo That means ngo Imana ije kurema ibyiyumviro by'amahoro ku God is buzima going to bwawe. create the peaceful thought on your yaba life. wabyumva watera iyindi Oh, haleluya. somebody can shout hallelujah. nimba Imana ivuze ngo If God says ibyiyumviro byanje my thoughts ni iby'amahoro is for peace kandi ijambo ryanje and my word ntirizogenda ubusa, will not go without doing bisigura something, ngo iryo jambo that means that rije word kurema amahoro is ku coming bizera to ijambo create ryayo. our peace
Those who believe in the word of God. ibikuza amahoro ntavyo nzi I don't know what is. ariko icyo nzi cyo But I know. nuko ijambo The word rije kurema is coming to create. rije gushitsa To do. rije guhindura It's going to change. rije guca inzira It's coming to make a rije way. gusenya It's imisozi going to destroy the rije mountains. guhindura amateka It's going to change the rije story. kuzana ikindi It's going kintu to bring something. rije kugukura It's going to move ahantu you waruri from one place bikazana impinduka and bring some change. ijambo The ry'imana word of God. ritazopfa It ubusa will not go without doing ijambo something. ry'imana The word of God ritazopfa will ubusa not go without doing ahubwo something. rizoshitsa It will do icyo imana what yaritumye Jesus has said icyo for. imana yaritumye What Jesus has said it for. ijambo If the word of God, yahumukiye ku bana bayo though he have spoken to their children, akarihumekera ku bana and bayo he has spoken to his children, ikuzaniye it's ubugingo going to bring a thing. ariko iyo uvyumva watera Oh, haleluya a believer can shout hallelujah. mbega mu yandi majambo In other words, ijambo ni iki the word, what is the word? yesu kristo Jesus niwe jambo is the word. kandi nimba yaraje Even akabambwa he was akadupfira crucified on cross mountain. bisigura ngo Aha. ntiyapfiriye ubusa He was not for nothing. ntiwatahuye He neza wasn't dead for nothing. bibiliya yavuze The ngo Bible says, ijambo ryanje my word, ntirizopfa it ubusa will not go without mu yandi nothing. majambo That was ijambo ni yesu the word of kandi yaje Jesus. ku bwawe And he has come for you. bisigura ko That means ugupfa kwa yesu the die of Jesus ntikwabaye impfabusa wasn't for kuba nothing. mwizera For who ntikwabaye believe. impfabusa It wasn't for kuba nothing. mwakiriye For those who ntikwabaye received it, it impfabusa wasn't for nothing. kubagendana For nawe those who walk with him, ntikwabaye it impfabusa wasn't for mu nothing. yandi In majambo other words, kuzanya impinduka ku it's going buzima to bwawe bring a change to your life. yaba wabyizera watera Oh, haleluya somebody is healing. Shout ariko hallelujah. hari umuntu ari hano canke ntawuhari Is here anybody here? Is waba here? uri hano If you are here, waba uri hagati mu gihugu if you are in the middle of abariko country, badukurikirana if those who are following kuri us radiyo on radio, abariko badukurikirana those who are kuri following facebook on platforms, abariko badukurikirana those who are kuri following youtube on n'ahandi YouTube, ndagutangariza I'm announcing to niwizera you, ijambo ry'imana if you believe the ubuzima word of bwawe God, your burabohoka life is going to be no different. niwizera yesu If you believe aba Jesus, ijambo the ryiwe word of God rizopfa ubusa will not go without Hallelujah! Hallelujah! haleluya haleluya Hallelujah. sinzi ko hari abantu bariko I don't know bakumva if somebody is healing. mbega kwizera ni iki What is believing? ukwizera ijambo The believing in haleluya Hallelujah. nukumvira ijambo Is to understand igice the cya word. mbere What first of all, wizera iryo jambo you believe the hama word ukaryumvira and you do icyo what is supposed rikubwiye to, what is telling you ugaca ugikora and you do it. bivuze ngo icara If you say ugaca sit, wicara sit. bivuze ngo ihana ibyaha If you say Ugaca repent wihana your ibyaha. sin, you repent. bivuga ngo genda If you say work, ugaca ugenda you work. bivuze ngo tanga If you say ugaca give, utanga you give. byavuga ngo simbagurika If you say ugaca jump, usimbagurika jump. byavuga ngo iruka If you say run, ugaca wiruka run. kwizera ijambo Believing the nukumvira word is ijambo doing what the word is yaba telling to wabyumva do. watera haleluya Somebody shout hallelujah. Hey! takarabasi ariko hari umuntu ari hano ngo Is atere there haleluya anybody is hearing the word of God? haleluya Hallelujah. kwizera ijambo Believing the word nukuryumvira is doing what it's supposed ubugira to do. kabiri The second one, kwizera ijambo believing the word, kwizera ijambo believing the word nukwatura is to kwatura haleluya confess. Yeah, hallelujah. kwatura To confess. imana ishimwe Amen. haleluya Amen. iyo wizera ijambo If you believe in the word, ugaca waturisha akanwa then kawe confess with your word. ukaryizera If you believe watura ubuzima and decree to utari your life, ufise the word, ukatuza n'ijambo you ryawe decree the word you ayo are majambo living. avuga That's what you are ahindura decreeing. ubuzima It bwawe must change your ibya life. kera bikarengana The past hakaza passed, ibindi and bishasha it became new word. iyo dusomye Iyo will- mu itanguriro In the Genesis, imana mu kurema the Jesus, ibitari bike a lot of things, yatuze ijambo he used to speak iravuga by ngo the iki word. nikibeho He said this may kica happen, kirabaho and then it will come. izuba ribeho May the sun rica come, rirabaho and it came, kandi rigira ubushobozi and he have a ukwezi power. kubaho May the moon kuca come, kubaho and it came. ryari ijambo It was the word. ryari ijambo Was only word. niba wizeye ijambo If you believe the kandi word, ukaryumvira and you do what is kandi supposed nawe ukarikoresha to, and you use your yandi word. In majambo other words, igihe imana yarema when Jesus was creating, ikakitubwira ngo ijambo and then he used his word, yariko iratwigisha he kurema was natwe teaching us to create by aka ourselves. kantu ntiwakumvise You didn't neza hear this. You didn't hear this. hariho ibintu There is uyu something munsi today. imana Jesus
bitari ngombwa. It doesn't matter. Abadayimoni batanguye Oh, gushaka. the devil are catching fire. That is the word. Riko rirabohora. Is Abahari yarugura ijambo riko look at rirakora. up there, the word. Abazimu bariko barapfa basenzi. Evils Babe are maso hariya. Hari ubushobozi bw'ijambo. there is a power Kandi of God. butegerezwa gukora ibitangaza. And they must perform a miracle. Garukino kandi hindukirino. Let's come back. Let's come back. Abantu turi kumwe ngo Oh, there is somebody haleluya. following man. Shout hallelujah. Harakantu kari karenganye gato. There is something was passing. Narivuze ngo Imana. I was saying that globe. Igihe yakoresha ijambo. When he was using the word Ikarema ibintu byose byo and create everything on the word, yarikira twigisha kurema. he was teaching us to create by ourselves. Hallelujah. Amen. Ariko murahari cyane ni Are muhari. you here? Bisigura ngo iyo umuntu yizeye ijambo. That means whenever you believe the Nawe afite word, ubushobozi bwo kurema. you have your own power to create. Bibiliya yatubariye The ngo Bible says abamwizeye those who believe in yabahaye him, ububasha he gave him bwo power gucika to become abana b'Imana. child of God. Umviriza neza. He listened to me. Nta mwana na se. No son and the Nta father. mwana na se. No son and father. Ibyo se akora When what father n'umwana does, arabikora. even the son Abarundi can. bavuze ngo The Burundian said, imfizi y'intama itendera nka se. Ntacyo ibyo birengane. Come on, Reka come on. tuduze icyubahiro cy'umwana. Oh, let's Hallelujah. give glory to God. Bisigura Hallelujah. ngo That means yes nimba yararemye Jesus created. kuko bibiri tubarira The Bible told mu us byaremwe that byose those who are created byaremwe nawe was creating by kandi him. abamwakiriye Those who received him bakaba bahawe ububasha and they get natwe power. twahawe ububasha We have been the power bwo kurema to create. bwo kurema Create ikintu icyo ari cyo cyose whatever turashobora we kukirema can create it. turashobora We kukirema can create it. niwizera If ijambo you believe the word of God ugatangura kwatura ijambo and you start decreting, uzoba uri kurarema you are creating. sinzi ko bitahure I don't know if you understand this. akarorero kamwe An example. nkitangura ishengero By the time I started the church, nta bantu bari bahari I got no one here. mugabo mwiyerekwa But in my vision, Imana yanyereka abantu benshi God showed me a lot of people. cyampagarara mu ijambo And I stand in the word. ndibuka umunsi umwe I remember one day, ntondesha amabuye hasi I put my stones in front ndumwe of ndi mu me. ishamba Alone in the forest. I was. ndayagira korari And I took some iyindi stones. korari This is first iyindi choir. korari Another choir. bariya baprotokolo Those are hari protocols. ishengero Those are charts. amabuye yose ndatondesha Stones I put uko in front intebe of me. mubona As zitonze you are seeing the Ncaja church, hariya and I stand nanjye there. ngahaguruka nk'umukozi And I w'Imana stand there as a man of ndatangura God. ndasenga I started praying. ndabwira ishengero ati I was muhaguruke telling the church, stand tutazira up Imana and to start praying. ndatangura ndarema I started ndatera creating. ikorasi I sing the vugana chorus. n'amabuye And I was mugabo preaching the ariko word. ararema But I was creating. n'ikintu cya And I was repa creating repentance. Come on. ariko hari umuntu ari hano Is anybody here? ndiko ndavuga ngo yesu I'm saying Jesus. n'Imana In igihe Lord, barema when the bariko time was praying, baratwigisha kurema they were teaching us to Uyu create munsi. today. niwizera ijambo If you believe the word ukaryakira and you receive it ukaryumvira and you do what ndagomba mu is mwanya telling tureme you, we are going to create ndagomba something. tureme We are going to create. natwe tureme We are going to create. kuko Imana yaduhaye ubwo So bushobozi Jesus have given to us yaba our power. wavyumva haleluya Is anybody here? Shout hallelujah. ndagutangariza I'm announcing you. I'm ndagutangariza telling mu you in masengesho the prayers y'iminsi 30 of 30 days, ntabwo twayarangiza we cannot finish ngo it tugende anyhow. tutaremye Anyhow, without ngombwa creating. tureme We must create. ibitariho bibeho What is not ibidashoboka what bishoboke is not possible. ibiri kure bitwegere When what is of far come near haleluya us. Amen. ukira kwizera ijambo Whenever you believe the word of ndatanga God. amakorare I studied araririmba amakorare choir started singing. bageze gutanga hageze ku mashikanwa And when they were ndagira ngo singing, korari himbaze dutanga amashikanwa I said the choir may sing. We are going ndasengera to abatanga sing. amashikanwa I prayed for those who are nejeje getting. kubasengera If I finish, ndahaguruka ndabwira I stand. ishengero ijambo I ry'Imana taught the word and I start kandi ayo preaching. yari amabuye What that was ariko taught. amabuye That song. rimwe ryavuyemo wewe That song irindi one came with you. ryavuyemo wewe Another one is irindi you. ryavuyemo wewe Another one is you. irindi ryavuyemo Another wewe one is you. ryavuyemo korari haleluya Somebody shout korari hallelujah. amina Another one you. korari adonayi Choir Adonai. korari yesu ni nyishu Korari Jesus is the answer. kiyaba mwavyumva Is anybody here shout hallelujah? haleluya Hallelujah. uwo munsi ko nasengera amabuye On that day I was praying for souls. none uyu munsi nsengesha amabuye Today I'm not praying for souls. sengesha abantu I'm praying with people. Yeah? n'amabuye canke n'abantu Are you stones or you are people? Yeah? n'abantu
Are you people? N'abandi. Are you human beings? bavuye muri process bavuye mu kurema You came from Kwizera creation, ijambo. believing the word, hanyuma nkarema and I start creating. n'ubu And ndacyarema today I'm still creating. Yabatumva batera Somebody hallelujah. shout hallelujah. ariko mana yanje Oh my Lord ijambo Jesus. uyu munsi ukizera ijambo Our may to ukaraba believe the ibitariho ko word. bibaho What is not a one ijambo can uyu come munsi to you. ukizera ijambo My God help you to ukabona believe the word of God. ibitaraza ko bizoza Those who are is not Uyu yet munsi come Imana to make happen. intabare. May Lord save me imana today. inyumve May Lord listen to me wumvire today. iri jambo And understand the word. wumviriza igitangaza A miracle. si imana ikora igitangaza It's not Jesus who performed a ariko miracle. igitangaza Who cyaramaze gukoreka is already performed. ikindi gitangaza Another yesu miracle. yaraduhaye ibitangaza Jesus gave us a biri muri miracle. twebwe It sits within us. twizeye ijambo We never will believe the twatura word. n'ijambo And then we speak ijambo the word. rikarema The igitangaza word create a miracle. ariko Come mana on, come on, come on. ariko hari abantu bahari cyangwa Is ntabahari anybody here? mu yandi majambo In other words, nuko tutazi neza it's because we don't know uwo twizeye ari muri twe who we are believing n'ubushobozi twahawe and the power we got. wakura gucika intego uyu mwanya Move away every discouragement. abantu mudafise abana Those who are not abantu having kids, mutarabyara those who are not mu not mwanya yet getting ntitwasenga very soon, wizerere ijambo believe this word ufate ku nda yawe and touch on your word. uyu mwaka nyene This year, hariyo abantu bazoba babyaye people are going to give birth. niwizerere ijambo The- uyu mwaka nyene This year, hariyo abantu bazoba Say bafise some inda people are going to give niwizere birth. ijambo If you believe this word, niwizere ijambo if you believe in this word, imana Jesus, ikorera mu ijambo it works within the word. yesu Jesus abwira umuntu taught somebody cyagiye kuri lazaro when the mariya Lazarus, na marita Mary and Maria, bari bihebuye they were losing faith. babishika ubwa mbere When Jesus was arababwira there, ngo he told them, lazaro Lazarus arahari is around, ni muzima is arrived, ariko bobo but you, babona yapfuye for them they thought he's dead, ariko bo but for them ntibabyize they didn't believe that. abonye Jesus, when he see that, batabyizeye they don't believe the word. arasubiramo aravuga He ngo said again, niwizere if you believe, urabona you will igitangaza see a miracle. niwizere If you believe, urabona igitangaza miracle will happen to Mana you. yanje Oh, my Lord, Niwizere. Bishop, if you believe, niwizere if you believe, nimwizere if you believe, urabona you will igitangaza see a miracle. ukuri kuhoraho I'm sure. niwizera If you believe, urabona miracle igitangaza will happen to you. niwizera If you believe, urabona you will igitangaza see a miracle. haleluya Hallelujah. ndabisubiyemo I'm repeating again. amavuta y'iminsi 30 In anointing of 30 days, nk'uko yesu yabwiye lazaro Jesus told it to yabwiye Lazarus mariya na marita and said it to Maria. naho yapfuye Even in You his will strength. say. If you believe, niwizere if you believe, niwizere if you believe, ijambo mvuze it's what I say. niwizere If you believe, ijambo ry'ubushobozi the power of the Lord. niwizere If you believe, uriko aravuga ijambo the who speak the urabona word, igitangaza. you will see a miracle. mana yaje Yeah. ariko hari abantu bari hano Is anybody cyane here? haleluya hari Hallelujah. umuntu yohaguruka agatera Somebody haleluya can stand and shout hallelujah. mugihagaze bwira mugenzi wawe ati igitangaza cyamaze See, gushuka when you are standing, bwira tell mugenzi wawe ati igitangaza your neighbor ntacyakiriye that I'm receiving a miracle. igitangaza ntacyo nzi cya kindi nyene cya kindi I don't know the cya miracle, kindi but you cya know by kindi cya yourself. kindi The other one mubwira ati kirashitse is arrived. mubwira ati It's nacyakiriye already happened. mubwira ati I ndakiremye received. mubwira ati nanjye ndatahuye I understand. yuko igitangaza kiri muri The jewe miracle is within me. mubwira ngo igitangaza kirasohoye Miracle is going to. reba ibitangaza muri repantance we Oh, miracle in repentance. Ah, mbonye ibitangaza I'm seeing the miracles birenga uko mungana hano even more than you are here. mbonye I'm ibitangaza seeing a miracle. mbonye ibitangaza Oh my God. bije n'amaguru Are coming on ibindi walking. bije nk'abapara Others are coming. ibindi birakorotse Others are jumping. yawe Yeah. takarabasike Oh, hallelujah. takarabasike Oh, yeah, Jesus. igitangaza Miracle, bamwe miracle. bagitahanye mu mufuko Others are walking abandi in the bakibonye pocket. muri message Others in the message. abandi babonye igitangaza muri message Others in the message. abandi babonye amakete Others are getting letters. abanoma kuja hariya Oh, they are going ibyo ni far. ibitangaza Those are miracles. erega byari bihari It was. ngibyo ibitangaza Those are miracles. ariko wokwakira igitangaza cyawe Oh, may you ariko receive your wokwakira miracle. igitangaza May you cyawe receive your erega miracle. cyari iruhande It yawe was nearby you. It cyari iruhande yawe was nearby you. cyari iruhande It was yawe nearby cyari you. muri wewe It was in you. cyari It iruhande yawe was beside ndabona you. igitangaza A miracle. igitangaza A miracle. Ah, la, la, la.
Hey, ndabona ibitangaza I'm seeing a miracle. ndumva ibitangaza I'm feeling a miracle. ndumva ijuru I'm thinking the hariya heaven. mutiyaje There ibitangaza is a traffic of miracle. ubundi ni mwebwe mwari But mwarabibujije the one who has been ya delaying by yourself. arikiyaba wabyumva gutere Oh, haleluya is anybody may shout hallelujah? arikiyaba wabyumva gutere yindi Oh, haleluya here this would shout hallelujah. ndabona hariho ababisobanukiwe Seeing that somebody have understood. batanguye no kubiba They have already batanguye no kuvyakira received it. batanguye kubikonfirma They are confirming bariko it. baravuga ngo ni icanje ico ndacakiriye They are saying it is bariko barabiba mine. ati ico ni They ikiwanje are giving, they say that nukuri is mine. kuhoraho ukuri kuhoraho nyene ijuru For n'isi sure. ndabona ibitangaza I'm seeing a miracle. birenge yuko mungana Even more than you were. nimba muri abantu bangana n'ibihumbi bibiri If you are over ibitangaza 20,000, n'ibihumbi bibiri nyene the miracles are bisigura ngo 20,000. umuntu uwo ari we wese That means everyone yizeye ijambo who ryanye is believing n'igitangaza the word of iryo jambo rica rirema igitangaza muri we That's what create a miracle within erega you. ntabwo ari bizokoroka It is- ahubwo icyo wizeye What you believe nicyo kigiye kugushira is going to push ahantu you utaruri wherever you nicyo were. kigiye kugurura It's the one who is going to be imiryango open. utari The bwugururirwe doors wasn't open nicyo for you. kigiye kugutwara They are the one who is going to ubu take you. ndabona abantu bagiye gutwarwa Oh, I'm n'ibitangaza seeing gusa people are going to drive in by miracles. ibitangaza Miracles. ibitangaza Miracles. muri repentance Repentance. yasohoye Coming. yaje They are coming. yashitse They are coming. oh haleluya Oh, hallelujah. Hey. haleluya Hallelujah. aramubwira ngo niwizeye It all, if you believe, urabona you are igitangaza going to see a miracle. reka ndakubari Let me tell you. niwizeye you believe, uku kwezi tugiye kutangura this month you are ugiye beginning, kwakira you are going igitangaza to receive a miracle. nk'uku kwezi kwa kabiri This month you ndabona are abantu beginning. bakiye igitangaza This January, this mu month, mwaka wa 2022 this is 2022. niwizera gusa If you believe ukizera the ijambo word of God hanyuma ukarema and you create, ukavuga ngo ntibishoboka and then you say it is uhereye not, isaha I resist nzareba now. I igitangaza create a uhereye miracle. isaha Resist nzareba now. I igitangaza create a reka miracle. ndakubarire Let me tell you. icyo wifuza kuba What you think you nicyo can be uzoba is what you will be. bitewe n'amajambo uri buvuge Depend on the word you are going to speak. Hey, aho wifuza gushika wherever you want niho to reach, uzoshika is where you are going to bitewe reach. n'amajambo uri buvuge Depending on the word you are going to ibyo uri say, bureme what you are going to imana create, izoguha ibyo urema Jesus is going to give you what you are uri creating. kurarema You are creating. haleluya Hallelujah. reka ndavuga ukwizera I'm saying this. ndababwiza ukuri Oh, I'm saying ubutunzi burahari there is a prosperity. ubutunzi burahari There is a witness. amafaranga arahari Money is. abana barahari Kids gukira are. indwara birahari The goodness are. raba wa muntu See that person. amaze kuza If he came. wewe nahatizera If he doesn't believe, ariko wamurungitse the hano one who sent him, yarizeye ko he believed that niyagera if hano he reaches ari here, bubona imana he ya will see hano the God of here. Oh, iri my jambo God. ntiwaryumvise You neza didn't hear this word. wewe Him, nahatizeye he didn't believe. ariko uwamurungitse The hano one who sent here, yaramwizereye he uyu believed munsi today. naho hari abantu Even batizeye there is somebody who are ngomba believing. nizere mu kibanza cyabo I am going to believe in your praise. ayayayayaya Oh, haleluya haleluya hallelujah, hallelujah. nta wundi umuntu umwe basi yomfasha kwizera mu kibanza cy'abantu Is anybody can help me with believing in other person? oya mubaye benshi Only one, yeah, you are becoming many. noneho yo. mumfashije kwizera uko bungana If you have a faith, ibitangaza birigwiza kabiri miracles are going to double. birigwiza kabiri I'm going to double. birigwiza I'm kabiri going to double. haleluya haleluya Amen. oya haleluya Hallelujah. n'abantu b'imana mwe Oh, children of nimwirirwa God. mushakisha ibitangaza Don't look miracles for other prinsipe ni power. kristo yesu Principles are Jesus Christ. prinsipe ni ukwizera ijambo Principles is believing the word. Oh, yo. ariko mana yanje Oh, my Lord nimba Bishop. amabuye If the stones, ushobora kuyabarira ngo if I can tell the stones, uyu munsi muri amabuye today you are stones, ariko mwamabuye 15 but you 15 ejo stones, muzoba muri korale y'abantu 15 we become a choir of 15 wa people. mugwi w'amabuye 30 You group of, ejo hazoba korale y'abantu 30 tomorrow we be a choir of 30 afata people. amabuye nkasesa hajya And I mwirembo arrange navuga ngo stones. aya mabuye And I said these ni stones ishengero rizoba ryicaye hano will be there at church. kubera iki natoye amabuye ntatoye ibiti Why did I choose kubera the iki stones I ntatoye didn't? ibinonko cyangwa ibindi bintu Why didn't I namenye choose? ubushobozi buri mu ibuye I understand. ibuye ryarepresenta yesu The power of stone. Acha The avuga ngo stone ahantu represents hose. Jesus. And I say wherever. Oh,
Hallelujah. Hallelujah. Ibuye ryarepresenta Yesu. Stone represent Jesus. Bivuga ngo ibuye abubatsi bagaye. The stone say the stone. Niryo ryahindutse rigumya imfuruka. The Bible say the stone that all builders have used. Abandi baririmbyi baravuga ngo gitandara chimana reka ko kubwimba baziza yo oh no nubu wishemo hallelujah ukuraka kwimana ariko nta muntu afashijwe we. Anybody here is getting this and feeling this anointing? Umuririmbyi ari muri mpemu ye. A singer in the spiritual. The stone of God. The lock of Jesus. Let me be with my refuge. Those who doesn't have refuge may have your refuge in Jesus Christ. You will see a miracle of God. Oh my Lord. Hallelujah. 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 I'm saying, I'm telling you. That's why I created with through stones. That's why I passed through stones. I created through stones. I said, these stones are representing Jesus. And wherever Jesus is, people come. Singers follow. Where Jesus is, follow the story. Where Jesus was, he wasn't alone. No, people followed him. People followed him. Those stones, it was a revelation. What was created, I put it in. I represent Jesus. You know that people are going to become inside those stones. In Jesus' stones, they will become, they will be for Jesus. Now what today? You are here. You are for Jesus. It's because you are created in the Word of God. It's because we are created in the Word of God. This creation. People are going to become we be like Jesus. I want you to be like Jesus. I want you to be like Jesus. Because you are coming from the face of God. Because you are coming from the face of God. Because you are coming from the creation of Jesus. This is the miracle day. This is the miracle service. Oh, are you believing in the miracle? You are going to receive a miracle. Are you here believing? Shout hallelujah. I tell you today, if you believe the word and you create, you will see what you have never seen. You will hear what you never hear. Yeah. Bible says, what the ears has never heard, or the ears have never seen, Jesus have created for those his lovers, his believers. That means what you have never seen by your eyes, if you believe, he prepared for you what you have never seen, what you have never heard. That's the truth. That's the reality of God, of the world. What do you want? What do you want? Nothing. Only to believe. In the word. Believe. You want to get touch on your womb and believe. You want to get married. Touch on the, you want to get married. What do you want? Nothing else. Believing only. Hallelujah. Hallelujah. I have another reversion. I got another reversion. If I have correlated stones in few times, like now I can command like and can bring stones that I can build. And I bring this stone that is going to be broken by the and I use those stones
harema ahanura bisigura ngo nimba hari amabuye ibihumbi 10 bizoba bijo mu ibere acavuga ngo uhereye isaha nkeneye abantu bashika ibihumbi 10 bavuye mu iryo yereko 100,000 people. It is possible not. Now, I'm not going to look for stuff. Jesus brought you in order to bring others. Hallelujah. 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 I used the stone. I was alone. And I used the creative. By the time I was alone. But today you are thousands. You are looking for people. We are thousands. And right now on radio, they are healing me. And if they believe, miracle will perform on them. And the miracle will lead them. Wherever he is, even if he believes, he will see a miracle. This second month, before the end of this month, this hope will reap this month. And do it. And with the broad of miracle today, you will see them here. Right now I'm speaking. That's, others are saying, that's me, that's me. They have a different problem. They are tired. They are on Facebook. They are tired. Their life is complicated for them. They run after people, but it's so hard. They went on witchcraft. They look for friends. They used their money. They went on hospitals. They used their friends and their partners. But now I'm announcing on it. I have seen the solution. Yeah, we have, and you know the solution is in you. Believe in Jesus as our Lord and Savior. Then decree the word. The word of God. You are going to see a miracle. Anybody here is trusting this? Anybody here is anybody here is believing? Anybody here is believing this? I'm healing people is doing something good. Right now I'm healing voice. There is some people. imaze gukonfirima yuko hari ibintu ikoze ku buzima bwawe. It's already a thing that is already done to your life. Ndabizi neza. I know that. Ndumva ijwi rinyemeza. I'm healing voice. Uwizeye ijambo ryose. Whoever believes the word. Akagizera. And believe it. Akaribamo. And live him. Nari mfise ibintu indwi. I had the 7 things. Ariko tuvuganye ikintu kimwe gusa. But I say only one. Ibintu bitandatu sishoboye kubivuga. I cannot say 6 things. Ariko mana yo mwijuru. Oh my Lord, be so. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Iyindi nzira ya kabiri. The other second way Nugusenga. is praying. Iyo wizeye. Whenever you believe jambo. the word, bisaba kujyatuza n'akanwa kawe. you need to dig. Iyo uri kuratuza n'akanwa kawe. Whenever you are declaring, nugusenga kwa with your word, ugusenga gukomplete ibintu is praying twice. Prayers complete things and create and bring them and bring them. There's some those who know the words that are saying prayers change things. Prayer change word. Let's finish in this prayer. Pray for, read for us in Luke and we pray. Hurry up on 18. Luka 18 ku murongo wa mbere. Umugani w'umucamanza agabitanya cyane. Abacira umugani wo kubigisha ko bakwiye guhora basenga ntibarambiwe. You must pray always. You must pray always. You must pray without. Arababwira ati mu gisagara habaye umucamanza agatinya Imana ntagira udusoni ku bantu. Muri ico gisagara hari umupfakazi aza kuri we kenshi. Aramubanda ati nshira urubanza runkiza amara iminsi atemera ariko hanyuma aribwira ati naho ntatinya Imana kandi singira isoni z'abantu ariko kuko uwo mupfakazi angoye ndamucira urubanza rumukiza ngo ntiyamaza aza imisi yose akanzigiriza kandi umwami Yesu aravuga ati nimwumve ivyo uyu mucamanza agabitanya. Umwami Yesu avuze gute? Jesus say word. Nimwumve ivyo umucamanza agabitanya avuze.
none mbega imana nizocira abo yatoranije urubanza rubakiza bayiborogera ku murango no mu ijoro naho ibatevya ndibabwira yuko izorubacira vuba ariko ntawo komera amashi Does anybody can clap? ariko n'ijambo nk'iryo ndishobora kurikomera amashi Can't you clap for this word? Bibiliya imbariye ngo The Bible says habaye umuntu there were a person. aja ku mucamanza He went on judge, a aramugobera lawyer, and he said to kugira him, ngo amucire urubanza rumukiza in order to have a, umucamanza aravyanga and the lawyer refused. amumabikwepa He was going away from him, and he was going away ariko from wa muntu that person. aguma aramugobera He keep on tumaze telling. iminsi 30 We spent 30 turiko days turagobera imana telling Jesus. ndababwira ngo I'm telling you, inzira ya kabiri the second way iri gushitsa mu gitangaza that he must get you in the miracle. nugusenga Pray nturambigwe without getting tired. nugusenga It's praying ntucike intege without being discouraged. nugusenga It's praying ntuhagarike without stopping. senga Praying, wongera usenge pray, wongera usenge pray, wongera usenge pray, wongera and usenge pray. Bibiliya The yambariye Bible is telling me, akomeje kumugobera keep on telling him uwo mucamanza that word. aravuga ngo He said, naho ntatinya imana even if I don't fear God, naho ntubaha imana even if I don't respect naho God, ntazi imana icyo ari cyo even if I don't know uyu what muntu this person aho is, yanzigirira keep on begging me. muze tuzigirize imana Oh, kwa let kaka. beg Jesus right now. Hallelujah. Amen. naho ntatinya imana Even if I don't fear uyu God, muntu this person, kubera kuguma because of his, angora he's cyane keep on begging, anzigiririza disturbing me, asubira and then akamfata ngo again and again. ngomba ndamucira I'm going urubanza to solve rumukiza his or her problem. yesu aca aravuga ngo Jesus said, mbega eh, nimba uyo muntu if that person, yaragobeye umucamanza he was telling that word, akamucira urubanza rumukiza and he does him. mbega data wa twese wo mu ijuru Oh, our Heavenly Father, mbega data wa twese wo mu our ijuru Heavenly Father, mbega yesu yapfuye our akabara Jesus who did and mbega yesu resurrected, agukunda kwa our rukundo Jesus who loved and mbega forgave yesu us, umunyembarazi our Jesus, my Jesus, mbega yesu adusengera that Lord prays for us, mbega yesu yatwitangiye that Lord who crucified mbega himself, yesu yaricambye amaboko ku that musaraba those who was yesu sacrificed on yagucungura Calvary cross ntazogucira urubanza rugukiza is not going to, naho he's yari going to judge, yaragutebeje even if he's late, naho yari even yaragutebeje if he's late, ntazogucira urubanza rugukiza he's going to judge, to bring, Hallelujah. oh my God, naho yari yaragutebeje even if he's late, ntazogucira urubanza he's going rugukiza to bring Yesu right yabivuze. judgment. Jesus said, bitwaye I don't care, naho byari it byaratebeje doesn't matter, umwami yesu even if he's late, ajya Jesus guca imanza Christ is zikiza going to bring ajya guca imanza zibakiza ajya guca imanza zibakiza He's coming to solve ajya your guca imanza problem. He's coming to zibakiza solve your problem. uyu munsi nyene Today. ajya guca imanza He's coming to zibakiza solve your problem. umwami yesu Jesus Christ ajya guca imanza is zibakiza coming to solve your problem. nimubyizeye tera Also haleluya believe that song, hallelujah. araje kugucira urubanza He's coming to solve your araje problem. kugucira He's urubanza coming to solve your problem. waraburanye birananirana You are ariko coming- araje kugucira He's urubanza coming to solve your problem. warituye bariya birananirana You ariko pass araje through- kugucira urubanza pass through- araje kugucira He's urubanza coming to solve your problem. kandi urubanza rubakiza And the solution. ariko aba bantu ndabagire gute bana What can I do? ariko aba bantu ndabagire gute What can I ariko do? aba bantu ndabagire gute What can I do? uyu munsi uri hejuru This day, umwami yesu Jesus Christ ajya guca is imanza coming to solve zibakiza a lot of problems. arepantase mwari Our gutera repentance, haleluya hallelujah. takarabasikelotemenetu wakoranije imiryango You have a corrected family. wakoranije famiye You corrected family. waritwaye mu mpande zose You said nta nyishu wigeze uronka you didn't get a answer. imiryango iguma yugaye Those are closed. ariko umwami But yesu today Jesus kubwo amasengesho tumaze igihe Because dusenga of 30 days araje of prayer, kubacira imanza He's going to zibakiza solve your problem. hari abantu haje He's kurenganura coming to solve your hari problem. abantu haje kurenganura He's coming to solve hari abaje gusubiza mu burenganzira He's going to bwabo put you in your hari right. abantu baronse igishubizo uyu munsi People are getting hari abantu answers. baronse amapromosiyo You are yabo receiving hari abantu answers. binjijwe mu You masezerano are eating your araje presence. kubacira imanza zibakiza He's coming right yo now. aje kubakiza imanza zibakiza He's coming to solve. yo aje kubacira He's imanza coming to solve your problem. yumva Jesus. yesu aje guca I'm imanza feeling Jesus is coming to aje judge. guca imanza He zitabara is coming abantu right now. aje kurenganura He's coming right abari Those who bararenganijwe are- aje those who are kuvugira He's coming to bring abatagira babavugira He's giving you right. aje kuduza He's coming to raise. abari barasizwe Those hasi who were put it down. aje kuzura He's coming to resurrect. abari barahambwe Those who was down. aje kuvuganira He's coming to speak for you. abatagira biwabo Those who
nta muntu ari hano, nta muntu ari hano, Is he here nta anybody? muntu ari hano Is he here anybody? yumva aje kurenganurwa, That is God- is- yumva God aje is- gucirirwa urubanza, Sound- ngo ahaguruka yes, atere haleluya. and stand and shout hallelujah. Urubanza rugukiza, Problem urubanza solved. rugukiza. Solution Nukuri kw'Imana yo mwijuru, For sure. nukuri kw'iyo nkorera, For sure. duhagaze muri rya jambo, Standing the road. duhagaze mu We kwizera, are standing the road. aje kugucira urubanza, He's coming to solve your aje problem. kugucira urubanza. He's coming to solve your Nimba problem. uvyizera wotera If haleluya. you believe this, shout hallelujah. Haguruka ku maguru yawe, Stand on haguruka your ku maguru feet. yawe. Haguruka tureme, haguruka Stand on tureme. your feet and we Abari pray. hano bahaguruke, Are you- abari those kuri who are radiyo, abari hirya no hino, If you're on radio, batangure kurema, all on platforms, bizera ijambo rirema. start hearing. Abari mu gisagara, Those on the abari city, mu bihugu vya kure, far from, abari bureya bariko baradukurikirana, those who are, abari all the way from abari America, mu ntara zose z'Uburundi, all the way in other abari mu provinces. bihugu muri Afrika. All the way in other Uyu mwanya ijambo countries. rigiye kurema. This time Niwizera the word Yesu is ugiye kubona If you igitangaza. believe Jesus, the word is Niwizera Yesu ugiye kubona If you believe amasezerano. God, you are going to see a miracle. Niwizera Yesu ugiye kunesha If you abadayimoni. believe God, you are going to win Niwizera people. Yesu agiye If you kukurenganura. are going to, if you believe the Niwizera word, Yesu agiye kugucira urubanza if you believe the rugukiza. word, Jesus is going to solve Niwizera your Yesu problem. agiye kukugeza mu If you masezerano. believe Jesus is going to Ibintu get you in your birahari promises. bene data. My Icyo God, bisabwa nuko wizera Yesu. we have things, but Hariho ibintu wari warasubiye you need to inyuma. first believe Jesus. Byaguteye You kutizera. are far away. Reka ushyire amaboko hejuru. Put up your hands. Ubwira Imana ngo mbabarira. Say, Jesus, forgive me. Narataye ukwizera. I was in- Naribagiye ubushobozi ko buri muri I jewe. lost my- Naribagiye ubushobozi bw'Umwami I Yesu. lost my power. Rimwe na rimwe niciriye inzira. I make Banza my ufate way. umwanya usenge usaba Imana imbabazi. Take your time to pray. Hari ahandi Imana itakoze kubera wewe. There is some Hari places Imana you just- wayigize ntoyi ntiyakora. You make your own Kandi Jesus ifite pray. ubushobozi bwo guca imanza. I has a Bwira Imana power. ngo mbabarira. Hey, Jesus. Umaze ibihe mu byaha. You spend time Umaze in ibihe mu sins. mageragezwa. Spend your time in Umaze temptation. ibihe mu ntambara. Spend your time in Umaze your ibihe work. mu makuba. You spend your time in Rimwe your na work. rimwe uri kuricira inzira. Sometimes you are making None your own Imana way. igiye kugucira urubanza. But Jesus is coming to make a way for Nani you. ndasengera aba bantu. Lord Jesus, I'm praying for these people. Bagirira imbabazi. Have a mass for them. Amaraso yawe abeze. May my blood Babone them. ko ikimenyetso The cy'amaraso. sign of blood. Batabuye neza. They understand Yuko ijambo bizeye. that the word they are Bishobora believing guhindura ubuzima can bwabo. change their life. Bikarema ibitariho bikabaho. And create None something great. ndabasengeye. Oh, Lord, I pray Reka for them. bareme. I Urakoze pray. mwami. I thank you, Lord. Kubagiriye imbabazi. Thank you for having mercy. Tugukomeye amashyi We clap a lot n'impundu. of props on you. Mugihagaze rero mugihagaze. Twariko turasaba Amen, Imana sir. imbabazi. We were Ariko ubuho tugomba kurema. We are going to create. Uracyizeye? Are you believing? Urizeye ijambo? Are you believing the word? Urizeye Yesu? Are you believing the Jesus? Urizeye Are you umwami? believing the Tanga urureme rero. Start creating. Rema bya bindi bize. Creating the Rema other ibitariho bibeho. Brought them in Rema life. ibidashoboka bishoboke. Creating and Rema bya bindi. Brought them. Muko kurema nyene. Creating. Imana igiye gucamo inzira. Jesus is going to make a Muko way. kurema. Brought that Imana creation. igiye guca inzira. Jesus is going to make a Muko way. kurema. In that creation. Muko kurema. In that creation. Muko kurema. In that creation. Muko kurema. In that creation. Igiye kumucira. He's going to make. Urubanza. Rema that rema rema. Create, create, Mu create. izina rya Yesu Kristo. Jesus' name, in Jesus' Turarema name. ibitariho. We are creating Mu izina what rya was it? Yesu. In Jesus' name. Turahinduje We change. imigambi y'abadayimoni. Evil practice. Turarema We create ibidashoboka. what it was Niba uri impossible. umukobwa If you are that- ukeneye mariage, marriage. rema Create. wisunze mariage. Create a Niba uri marriage. umusore Create a marriage. ukeneye umugabo, If you are rema create. wisunze icyo. Pressing on Niba uri that. kumwe n'umugabo If you are on ukaba husband. wicaranye n'umugore wawe, sitting with your wife. nimufatane amaboko, Hold his fatane hand. amaboko, mureme icyo mushaka. Umugabo n'umugore bicaranye, Wife and- nimufatane, Wife and rema man. icyo mukeneye. Hold it. Rema rema rema, Create, wizera create. ijambo. Believe the word. Rema uyu mwaka, Create this rema year. uku kwezi, Create this umuriro uratse n'ukuri kose. Fire is- Rema rema, Fire, fire, rema create. igitangaza. Create, create. Niba uri hagati mu gihugu, If you are in the tanga middle of the urureme. Start creating. Urakeneye akazi, want a job. rema. Create. Niba uri muhira, If you are home. fata diplome yawe, Start your uyiremeko. Yeah. Niba uri muhira, If you are home. tanga urureme. Start creating. Icyo ukeneye. What do you need? Abari hano rema. Where are you Rema here? amasezerano. Create your Rema blessings. igitangaza. Create your miracle. Ndumva ubwiza bw'Imana. Yeah, I'm feeling the Ndumva goodness of ubwiza God. bw'Imana. I'm feeling the will of Ndumva God. ubwiza I'm in bw'Imana. the presence of Rema God. mu izina rya Start Yesu. creating Rema what ibitariho bibeho. Start creating Rema what ibidashoboka bishoboke. That's what is Rema. Pray. Senga. Pray. Rema. Create. Rema. Create. Rema. Create. Mu izina rya In Yesu. the name of Jesus. Rema. Create. Mu izina rya Yesu. Jesus' name. Rema. Create. Mu izina rya In Yesu. Jesus' name. Kwega. Pray. Kwega. Pray. Kwega. Pull. Kwega. Pull. Kwega. Pull. Amasezerano. Your promises. Kwega. Pull.
bibeho Send the right senga hand. senga Pray, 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 rakasi pray, kerote pray, pray, pray. haleluya Pray, pray. nimucize yarema If you still believe, nimucize yarema if you still believe, igitangaza kiraje your miracle. igitangaza kiriko Your miracle kirakoreka is coming. igitangaza Your miracle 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 is coming. kiriko Your kirakoreka miracle. kiriko It is kirakoreka happening. kiriko It is kirakoreka happening. kiriko It is kirakoreka happening. igitangaza It is happening. akiri igitangaza akiri igitangaza Receive a miracle. akiri igitangaza Receive a miracle. kiriko kirakoreka It is happening. akira mariage Yeah, receive a akira marriage. urugendo Receive a akira journey. akazi Receive a job. akira amasezerano Receive a promises. akira urubyaro Receive a job. akira amahoro Receive a promise. Receive a akira peace. umusigisha Receive a akira win. amasezerano Receive a promises. akira ingendo Receive a journey. akira Receive. yesu ari muri wewe Jesus is in yesu you. ari muri wewe Lord is in you. ariko arakora He is creating. ariko ararema He is working. yesu He is working. aciye mu ijambo Through the word. uri kuratura You are creating. rema Yeah, ubushobozi warabuhawe power you rema Yeah, ubushobozi urabufise given the power. rema Create. rema Create. rema Yeah. ubushobozi buri muri wewe power is in you. ijambo riri muri wewe The word is in ububasha you. buri muri wewe Power is in you. mana turagushimiye Lord, thank you. turagukengurukiye Thank you, Lord. ibitangaza byawe miracle. imbaraga zawe Your ko ari power. gukora ibikomeye You're doing uyu great. munsi uri hejuru This day. aricyo wari warasezeranye You have promised. icyubahiro kibi cyawe Glory to aba God. bantu mana Jesus. bafane ngaho igitangaza Yes. kubera bizeye ijambo They are kubera believing. bizeye ubushobozi They are believing word. imana inkorera Oh, Lord. imana yo mu ijuru My God. rekireme Create. rekireme Create. kuva na kera Oh, nta since munsi it- n'umwe so long ago, umuntu Lord, away. yahagaze mu ijambo I came in a word. ngo atahate And kubona when results yesu Jesus. kubera ari wewe Because it's you. zira no kuri That's why. n'ubugingo The way and the tabara aba bantu And I believe yarema igitangaza Create a miracle. uyu munsi umuntu wese Yeah, today. yaje aha hantu Everyone who came reka here. yakira Let him igitangaza receive a miracle. komera amashyi umwami yesu Ah, for the Lord. abahejeje kurema barashobora gutera You haleluya have already created. Shout hallelujah. ndemejwe neza yuko amasengesho ugize wisunze ijambo ry'imana aremye igitangaza I'm sure that the prayers that you pray, basing on the narivuze word ngo of God, create a ndemeje miracle. neza I'm sure amajambo uvuze 100% the ararema word you speak igitangaza ku buzima create a bwawe miracle in your life. uku kwezi n'ugukurikira This month and the ari second month, intahe z'abantu we are going bazoza to gushinga intahe yeah, there are some people are going to testify. ariko iyo aba wabyumva watera If you haleluya also shout hallelujah. vuga ati birabaye Say it is happening. It is done. It is done. ngo aravuze nk'umwami w'abami aravuze ari hano ngo yururutse imana yaje mu bushobozi bukomeye yaje mu bwiza bwinshi kugira ngo abambike ubwiza bw'imana ngo arabahaye ubwiza bw'imana ubwiza bw'imana arabubambitse ni iminsi myinshi cyane uyu munsi ngo aje kubabonekera muri mwebwe ni umwami w'abami ni umwami w'abami niwe ariko aravugana namwe ubushobozi n'ubwiza burururutse kandi arabwururukije mu bana biwe arurukije ubwiza bw'Imana mu bana biwe umukozi wanje nongeye kumwambika ubundi bushobozi budasanzwe ku murango no mwijoro ngiye kumwereka byinshi ngiye kumwishurira byinshi kandi nzobandanya ku bandi nzohishura azobandanya bakorera ntazoceceka nizoceceka Imana yo mwijoro iri kumwe namwe nimutinye kandi ntimugume mugira gukekeranya Imana ngo iri kumwe namwe
yumvise amasengesho yanyu. Amasengesho yanyu ngo yaduze yamushikiye. Yabonye imitwaro itandukanye. None irurukije inyishu. Arazanye marayika. Ngwizanye marayika abaho umugisha wabo kandi iraje. Akira ubwiza, akira ubuntu, akira ubuntu, akira ubuntu. Akira ubuntu buva ku Mana. Yamaze gukora, yahejeje, yamaze gukora. Hari abo yakoreye. Hallelujah. Benshi bagiye gushinga intahe, ngo bagiye gushinga intahe benshi. Mugiye gushinga intahe. Imana yamaze gukora, yumvise amasengesho. Numwami w'abami abivuze. Mwakira amahoro yiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ariko ntawe tera hallelujah. Anybody can shout hallelujah. Ni Imana ivuga. That Jesus said. Kandi niko bimeze Imana dusengera avuga. It is how it is. Yesu abaho umugisha mwinshi cyane. May God bless you. Turarangije igice cya mbere. We are done with the first time. Tuza kubandanya igice kidasanzwe cya après-midi. We're gonna continue. Yeah. Afternoon time. Umuriro uraka no kuri kose. Fire is going to. Uyu munsi ni finale. This is a final. Kandi ubu tuba turiko turiruka n'umwanya. We are running with the time. Isaha 9. Ndabingiza. 3 o'clock. Isaha 9. I beg you. Turatsa umuriro We are going to na mutoka mbaya. fire this place with Nimba Mutokamba. twigisha twese, nimba I don't know if you are going to preach all of us. I don't know if you are going to preach all of us. Tutawaka mangari. Fire will be here after. Tutawaka. Fire will be here. Mwihangane turangiza umunsi. None se umunsi wo kurangiza. Be patient, we finish a day. We are finishing a day. Tutangura saa 10. We are beginning with saa 11 n'inusu tube turangije. we shall finish on 5. Hanyuma tuce tugenda kujya no kunywa And then we go no kugira iminsi mikuru. to have dinner and Ariko twagomba dusenge mw'iki kintu. but we're gonna pray. Kuva na kera nabonye Imana yo mu ijuru ikora. Since before I saw God work. Urangije amasengesho nk'aya Whenever you finish these 30 days, ntabwo twoyarangiza we cannot finish it tudakoze igikorwa cyo guherekeza amasengesho mu buryo bwo kubiba. without doing Uko ushoboye ni mwemuye that is going to follow this. ukonfirime ubete amasengesho arabaye mugabo ndayarangije mu buryo bw'impemu mugo nanje ndabivye urubuto special mwaya masengesho. Give however you can give. Nimba wocita ikimazi kivyaza giserura umusaruro. Nimba wocita urubibe urubuto special I nawe don't know if you uje. can call it a seed or Jewe sacrifice. ico gihe naciye naravyigishijwe. For me, since that day, Nabonye ikintu cyose cy'imisi nk'amasengesho nk'aya. I saw things like this. Ukayaherekeresha ikintu cyo kubivuga kikonfirima. And you follow Nagiye it. mbona Imana ikorera ku ico kintu. I saw Jesus walk on Dusaba abo that. bantu turangize dusenga batunzanira ibiseke uwifuza ubishaka. Lay request. Ntabwo ari akagobero na buhoro buhoro. Basket her. Naho hoboneka umwe wenyine. Even if can give atawuri ico kintu icyo ari cyo. only one who Ashobora kukibibiriramo. He can. Uko mwe mu Imana murongora. However you wewe are nyene. controlled by the Holy Ghost. Uko mwe abantu batahura kwishi. I don't. People understand different ways. Turiko turakora ico kintu. During giving. Twibutse abantu bamwe bari basigaye ku munsi wa hirya y'ejo. Let's remind people who batarabatizwa mu mazi menshi. Those who are not baptized. N'abandi b'uyu munsi. And others for today. Washaka batarabatizwa mu mazi menshi. Who are not yet baptized. Basigare gato cyane. Wait for us. Tuvugane nabo iminota nka 10 tubaye program. We're gonna talk to you. Ya masengesho n'izindi nyigisho tugiye kubaha. We just want to give you. Mbere na bimwe bijanye na deliverance twama We tubakorera. just want to tell you about the reverence. Abo bantu hari abasigaye ejo bakabandika. Those people who remain here. Hariho n'abandi bari ngaha. And people who are here. Bifuza kuba mu ico And gikorwa. those who just want to join Iyo us. bakwe turariguha. We can give you that. Nturigishe waribonye. We don't want to lose a Naya chance. masengesho nico n'ikindi In kintu. these prayers and that another thing. Baca basigara gatoya. Remain here. Hanyuma abagabo n'abagore. Means our word. Batariyandikisha muri ya mafamili.
are not yet registered. bagende biyandikishije. Register yourself. Abarongozi b'amafamiye bari hano. Is readers of families. Abarongoye abagabo n'abapapa bari hano. The readers of families. Baca babereka ayo mafamiye. They are going to show those families. Hanyuma kandi abo bagabo n'abagore. And those men and those women. Biteguye gukora wa musi mukuru wo kwipfurizanya umwaka itariki Who zitanu. are ready to do that ceremony. Arico bemeye bazokotiza. They Baca bagenda bagitanze. and left there what we kugira promised. ngo uwo munsi In order tuze that day, tuyage iby'Imana you talk about tuvugane Jesus n'ibindi and talk other things. ariko dushima Imana tujya twongera tunywa. And thanking God with eating Ivyo and birabereye drinking. cyane. That's Byari very ibyo. good. That is it. Reka dusengere abo bantu bagomba kugira ico bakora nk'ubwo buryo bwo guherekeza iryo sengesho That's uko it. mpemu yera arongoye umuntu wese. That's it. Let's pray for those people who are going to give Mana out. nasomye ijambo ryawe Lord, I read your word. ngo ishikanwa rica inzira Give it rikiugurura n'ibyari byugaye. and open what was closed. kandi nasomye ijambo ryawe And I read the word. amasengesho The prayers aherekejwe no kubiba and is followed by abasha people. kuvyara It kuko might give namenye up. ko I knew imbuto ivuga the seed that n'isengesho rikavuga. and the word uyu and the muntu praise. rero mwami yesu Oh Lord, this muri person, we ariko avugana nawe within him is talking cyangwa to you, afise icyo gukora and he has something to do. arongowe no guherekeza amasengesho y'imisi 30. He's following this. reka irishikanwa Lay this giving. ricanze n'isengesho With rishobore his kurema ikintu kidasanzwe May create unbelievable thing. kuko nabonye ijambo ribirema. I saw a worthy lady. Hana yarabikoze. Hana amaze kubikora atanga n'imfizi and then he gave y'ikimazi konfirima. as a sacrifice. natwe umuntu wese uko ashoboye araremye kandi nawe aratanze. He created and uce umwibukira iki nacyo akoze and remember this for him. cyongereze ku isengesho ryari ryarasenze. To add on the prayer that turagushimiye he prayed. mwami kubyo ukoze mwaka kanya. For what you do uyu for muntu this- yakire kururanirwa no for what kugirirwa we do neza right now. n'Imana These people mu receive the izina goodness of rya God. Yesu. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yesu abaho umugisha. God bless you. abari muri famiye ya kabiri ngo umukuru wabo arakeneye abari muri iyo famiye bose People in second family, your reader want cyangwa you. amafamiye yose. All your Abagabo. families. All your families, you're needed. abagabo Men, barakenewe. men, you are needed. reka rero ngo abagabo n'abagore barasigara kugira bapange ingene Men sinzi ibyo bagiye and kuvuga. women, you have to read to fast wait for short minutes. Mwimana yacu ni muhaguruke n'inshuti tazigera ihinduka cyane ndogwayo nigwishi kandi ntakage ni wewe niherezo Kristo shimi byabaye byose umugisha w'Imana n'imbabazi n'ubuntu n'amahoro bibane namwe. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibahezagire cyane. Reka abagabo ababwire gato uko mwokora cyangwa uko mwabonana. Hanyuma ba bantu batarabatizwa mu mazi menshi baca baduga hariya ku ikote yo haruguru hariya mu mfuruka tuvugane batwihanganire mu kanya gato tubahe programa y'izo